Gall y cwestiwn, pam bod ti'n dysgu'r iaith yma bod yn chydig o anghyfforddus i rai ohonon ni sy'n licio dysgu ieithoedd? Yn aml, nid oes unrhyw wir resymau gyda ni pam ni'n dysgu'r iaith, heblaw am bod ni'n mwynhau y proses. Ac mae hyn hyd yn oed yn mwy gywir i rai ohonon ni sy'n licio dysgu ieithoedd lleiafrifol. A bod yna lot o bobl sy'n dweud bod yr ieithoedd hon yn hollol ddiwedd neu hyd yn oed wedi marw. Ond a hyn yn wir, neu oes yna resymau da i ddysgu ieithoedd lleiafrifol? Pethau gyntaf yn gyntaf, a dylen ni'n ddiffinio beth sy'n olygu o dan ieithoedd lleiafrifol. A dwi'n ddefnyddio ddiffiniad chydig yn wahanol o'r un i'r geiriaduron. Mae'n mynd rhywbeth fel hyn. Mae rhywbeth yn gymwys fel iaith lleiafrifol os yw bron bob un o'i siaradwyr hefyd yn rhugl mewn iaith fwy tra-aglwyddiaethol. Fel arfer, un sy'n agos mewn ffordd lleiafrifol. Byddai hyn yn gwneud Cymraeg neu Gaeleg yn ieithoedd lleiafrifol, ond dim pwylig am enghraifft. Oherwydd bod yna lot o siaradwyr pwylig yn y Deyrnas Unedig sydd ddim yn siarad Saesneg. Dwi'n defnyddio'r ddiffiniad yma yn hytrach na un o'r geiriaduron, achos bod dwi'n credu bod nifer sylweddol o siaradwyr uniaith yn gwneud llawer o ran cadw'r iaith yn fyw. Daw hyn o'r ffaith y bydd lot o pobl yn cael ei gorfodi i ringweithio â nhw yn eu iaithau hunain. Ac bod hyn yn golygu hefyd bod yna lot o pobl sy'n siarad Saesneg i ryw fath, neu beth bynnag iaith sy'n fwy yn yr ardal, ond sy'n mwy cyffurfus yn ei iaithau hyn. Ac mae hwn yn arwain fi at y pwynt gyntaf. Os ydych chi eisiau dysgu iaith lleiafrifol, mae'n holl bwysig bod ti'n dysgu'r iaith fwy yn gynt. Ac mae yna sawl reswm am hyn. Y gyntaf, mae'n debyg y fydd y holl adnodda dysgu yn weithio drwy'r iaith fwy. Mae'n anhebygol iawn bod ti'n mynd i dod o hyd rhywbeth sy'n dysgu Gwyddeleg drwy'r gyfrwng o Sbaeneg am enghraifft. Yn ail, mae'n anochel byddwch chi'n rhedeg i mewn pobl sydd ddim yn siarad yr iaith lleiafrifol, hyd yn oed mewn cadarnleoedd. Be fyddwch chi'n neud wedyn? Ac yn trydydd, mae lot o pobl yn siarad rhyw fath o hybrid rhwng y ddau iaith, gan gymryd bod pawb yn deall. Os ti ddim yn deall yr iaith fwy, fyddwch chi'n cael amser caled iawn i dilyn nhw. Ond gadewch i ni dybio bod ti eisoes yn siarad yr iaith fwy ar lefel uchel iawn, neu hyd yn oed yn fodorol. Rwan, mae gen chi problem bod dysgu'r iaith lleiafrifol yn eich achiogi chi i cyfathrebu a neb na allwch chi siarad efo o'r blaen. Felly, wastraff o amser ar ôl y gyfan? Dyma fy marn i. Dwi byth di dysgu iaith oherwydd roedd yn ddefnyddiol fel y cyfryw. Meddyliwch, pam fyddech chi'n dysgu unrhyw un o'r ieithoedd mawr? Falle bod ti'n dysgu Sbaeneg oherwydd bod ti eisiau mynd ar wyliau yn Sbaen. Neu ti'n dysgu Rwsieg i darllen Dostoevsky yn ei iaith wreiddiol. Neu falle bod ti'n dysgu Japaneg oherwydd bod ti'n wrth y modd efo anime. Mewn unrhyw un o'r achosion yma, da chi ddim dysgu'r iaith oherwydd bod mae'n angenrheidiol. Fyddech chi'n cael cyfieithiad Saesneg neu tywysydd taith sy'n siarad Saesneg yn hawdd. Sure, mae rhai pobl yn dysgu ieithoedd allan o'r reidrwydd, ond dydw i ddim un ohonyn nhw. Dwi'n dysgu ieithoedd wrth bod dwi'n mwynhau'r y proses, a dwi'n cael mwy o lawenydd o dysgu Gaeleg ar Alban na'r Tsieineaidd.
digwydd bod. Ac mae'r proses o dysgu ieithoedd yn digon tebyg hefyd. Oni bai bod yr iaith ar fynd diflannu, byddwch chi'n dod o hyd digon o gynnwys i fodloni'ch angenion. Yn fy marn ni, y gyd dwi'n angen ydy un sianel teledu sy'n fachedu drwy'r gyfrwng yr iaith ac yn gynnig digon o comprehensible input. Ac fel arfer, mae yna digon o cyrsiau i fechweiriau ar gael ar y we i rai ohonoch chi sydd ddim ar y lefel eto. Yn aml am ddim, a fydd pobl yn werthfawrogi bod chi'n dysgu ei iaith, yn llawer mwy na fydda siaradwyr brodorol o'r Saesneg neu'n Ffrangeg yn ei wneud. Rhaid dweud sech hynny bod weithiau mae'n anodd iawn i cael digon o brofiad siarad yr iaith lleiafrifol. Weithiau, dim ond leiafrif o pobl yn siarad yr iaith hyd yn oed yn ein cadarnleoedd. Ac rai o'i siaradwyr wastad yn siarad Saesneg i pobl estron, gan cymryd bod neb allan o'i bentref yn siarad yr iaith. Ac mae'n anghyffredin hefyd i siarad yr iaith mewn grwpiau, gan bod na wastad un sydd ddim yn siarad yr iaith, sy'n golygu bod pawb yn switcho i'r Saesneg. A gall bod online tutors yn brin iawn hefyd. Nid yw'n mor wahanol i dysgu ieithoedd lleiafrifol yn y diwedd, gyda rai o fanteision a chydig mwy o anfanteision. Chi sy'n penderfynu yn y diwedd os yw'n worthwhile.